Bayap song tini tewaisa ang nor ni bagay video to bokha. Kaisa real story. Khorokja chala kaija khorokja bwrui. Sikli ni life no nosto khlaimani. O chala no tini expose bo khlainai. Tamni hunke omo hai kabangma bwrui rok ni life o ungui manu. Aboni bagay bono kahamke sininan nangnai. Tei bobai hakjal nani nangnai hus khlai tongnani nangnai. Hunke norok no ang bini Facebook ni mungbo phunukana tei norok no screenshot rok phunukana. Iko norok nukui mankana Tipra iar Omid iar kabo engineer ochalano je bo kaijak borjak tei khorokjak bukhuk bai tongkha chakha tei bini life no nosto khlaika phaidiang norok no puilani simi paithak jora borok ni story no kisa ang sai khnarnai ke norok kaham ke no bujui mannai tei kok kabang saliang borok ni story no norok no sawi khnarnai o bukhuk ni mungkha Sonali Tripura Korbung Gomati district ni tei otho kainai playman bini mung ungkha Omid Tripura hanke bokai Shanti Bazar ni o bukhuk ke Agartala o nokbara tonggai college o poriwi tongo salsa bini Facebook o Omid ni text hokpaikha haipan o bukhuk asuk bo care khlaya phia Omid bono text mang khlai tongmani bagai o bukhuk bo reply rnani nangkha jeng chini oro phano jeng kebo text mang khlai tongkai tamong kha bomo haibo bai keno reply marikha ati no puila oke Omid bono hamjago hne sagralia bo bukhuk no sengka angni ni friend dol ungui da mano hne hunke friend jing keba tamo ungmaya tongnani hne o bukhuk bo saka aboni ulo hunke no ochala o bukhuk ni number no sanka haipano bukhuk kiri jagai bini number bo rinani musung jagleya phia ochala bono number mang sanai tongkha friend hunke tamni kirna tong nung tiprasa hangbo tiprasa tamni bagai nini number share khlaina nasa kirijak ba hne nko bukhuk bo bisas khlaino bini number no riwirikha ochala bono sanmang tongo keba hunke atei kheno borok text rok khlai tonglayo friend ungei phia ochala ni one sukma hungkaino alada abo bukhuk bo saimania salcha ochala bukhuk no propose khlaika angno no hamjago nangano hamjak da mano amaike haipano o bukhuk bo accept khlaikralia hotat sangjakabo aboni ulo chala bono sao angno no agini simno hamjak tong oboni bagui nang nang bai dol mangkha tabuk ang engineer khlai tongo taklai nang chakri bo manu ang kaijaknani borok bo rutugui tongo nangano accept khlai da mano ni amai ke mang o bukhuk no sai tongkha ngko bukhuk bini photo rok nai nai khangke o chala no bo kaijak chala haima tong bo chala no sikla haima tong jeta aboni bagui bo o bukhuk bono sengkani ni omor eba age busuk hinai afro chala bono saka ani boyos eba omor hingkai 26 bosor chiko hinai yang o bukhuk ni omor hingke 21 bosor phia o chala no kaham ke bonai nai khangkai 26 bosor haima tongya 35 bosor 36 bosor oba hai ingjakha aboni bagui o bukhuk bono saka nung kaijak da kaijakya kaham kai sadi phia bo chala bono saka kaijakya hinai abo haike no kok salaite o bukhuk bo bini khau bo hamjak mangai thangka aw jeng kok salaite hingkai bo khamani thang o mahai no bukhuk bongkha o chala o bukhuk no tatal mang sawi tong haibano bukhuk saimeya yang o bukhuk ke sia kubui hinon no bo hamjagai thangka salcha bukhuk bini nogo bo bini ama babu songrok no bo sairikha ti o bukhuk ni nok ni borok bo o chala no nugui kok salaye borok bo kaham kai no chajakha ti borok bo bisas khlaika je bini bwsajak bai o chala kaijaknai thokiglak tatal khaiglak chalak khaiglak hne norok nai di ko borok text khlailai mani rok ang norok no phunogirnai o chala o Omid o bukhuk no kaijaknani kokrok bo rijak ang nung bai no kaijaknai tamni kaijaya tongnai omai ke kabangma bukhuk no bisas phunuka poito phunuka imang phunuka o bukhuk no tatal imang phunuka o bukhuk ke kubui hine bo belai khatung khajang gei tongthokjagai bo chalano hamjakmani phia oro kaisa kok khursajaknai wngkha o bukhuk bai horrogo hingko chala kok sawi manya horo hingke text bo khlaimeya kok bo sawi manya o bukhuk bai aboni baga o bukhuk bo kisa daud ungjagi bo sugo nung tamni ani call receive khlaya horo tamni bagi nung kok saimanya afro Omid bono sao ang chakiri mantrop ketalo beri ungui tongkhangkai ani nokni borok ano tam hinai oboni bagai kisa borok no respect khlaimani bagai hinai haipano bukhuk daud ungui bo sungo nini bihik tonggui da nungang bai kok sawi manya phia atei singjak kangko chala o bukhuk no joli jagi hino tam nungano bisas khlaya da tiprasa bai tiprasa nungano tamo wansuk angno no chalak khlainai hini de wansuk hinai
Aboni ulo saljakhe o chela o bukhukno malainani bagui saka. O bukhukbo saka doa kon malai laina hingkeba phaidi Agartala o bazaro mal laino hinui. Phia o chela bono sao bazaro hingke buinugo mwchangya srangya nini barao malai laino hinui. Hingke bukhuk saka ani barao to chela rokno allow khlaya. Par rogo phano chung malai laino arole boyfriend girlfriend jotono malai laimano hinui. Phia o chela o bukhukno joli jagui hino pa nungano bisase khlaya. Nono kaijaknai hinui sawi phano nini bara nogo nung tubu simanya telang simaya hinui. Hingke bukhuk bo bini hamjakmani chela no joli mani no khangkai tei bono bisas khlaimani bisingtui no bo maring kha bini barao. Tai afro bo chela bini barao phai bobai tongnani chanani bono kisa force rok bo khlaikya jabardast hai khlaikya. Hingke bukhuk bo hamjakmani bisingtui no bisas khlaimani bisingtui no bo o chela bai tongkha chakha. Tei aboni next time bo haino hai o chela bini barao phainani bagui saka bono hingke puma lam situi ma hain khatam. Hingke abo haike no 2 times o bukhuk ba chela phai bini barao phai bo tongkha chakha. Phia ba aboni ulo hingke tamong kha male o bukhuk bini chela no call khlaiga hingkai call rok receive khlailiya. Abo haike no tengte salsa o bukhuk no bo call khlaimang tongmani bagui o chelani bihik call yasabkha. O chelani bihik call yasaga bukhuk no kutukha. Nung sabo asuk norok ani bwsai no call khlai phalnai bwri rok bihik bwsa gwnang chela no tamo khlaina norok call khlai ni. Afro hingkai no o kok rok no khnawi o bukhukni mokol o muktui klainani nangkha reke khlai. Bo mokol ni muktui klai ma kapkha. Tei aboni ulo hingkai no haipono bo bini hamjakmani chela no saka nungano tamni bagui ma thoki bihik bwsa gwnang tei nung tamni tatal hamjakma bai time pass ma khlai. Afro o chela o bukhuk no kuno phano bo reply rliya. Bo joto o bukhukni number rok no block khlai rikha. Facebook WhatsApp joto jaga no block khlai rikha. Afro hingka bukhukni tei mungsa khlaina korikha bo belai kheno kapnani nangkha. Aw hingke o bukhukni story asuk joratui no chung tini o bukhukni story ni bisingtui saimangkha. Omo hai o bukhukni langma simiya kwbangma bwri rokni langma bo obo hai wngui tong. Kwbangma chela rok kaijak borjak borok kwbangma sikli bwri rokni life bai borok thwngui tong. Kabono joto sikli bwri rok bo hush wngnani nango sabdan khai tongnani nango je kebo nono hamjago hinui samani singbai nini emotion bai borok thwngui maya tui khlaiui hush wngnani nangnai o kothoma khnamani bisingtui. Hingke ang abono koyo jotoni thanio norok bo o story khnawi o story ni bisingtui tamo sanani muchung comment khlai sadi tei o video no jotoni thanio share khlainani bagui ang norok no koyo. Tai je tabuk bo ani channel o kwtal wngui tongkha hingke norok ani channel no subscribe khlaina di share khlai di comment khlai di. Puilani sing paithak jora norok o video no nai tongmani bagui norok no belai kheno hambai.